A ja z tobą jeszcze jedno powiem, jak się mógł Jasiu chciał ożenić, a nie mógł się. Gospodarkę, gospodarkę miała matka, wdowina dostała z jednym walusiem z synem, Walusiem. Ten waluj robił harową na tej gospodarce, ale żonę go nie chciała, bo taki był niewyraźny troszeczkę. wiecie, no. No i matka ta chłodziła, skaziła się, skapiemy na tej gospodarce, do skapiemy. Ale kumoski się zlitowały słuchajcie, jak nieska, w sąsiedniej wiosce poraiły, jest taka helcia, co po chodziła, chłodziła, ma majątku, nie ma nic, ale robotna, skoro go jako robotna. I, ja pójdę do niej, zapytam, może by posła na synowo, może by my tego walusia. A matka się ucieszyła, Helcia przysła, no jaki jest to jest, ale widzi haupa, dość o dość, gazdówka wielko, gruntu kupa, zgodziła się na to wesele. Po weselu, wiecie, no w chałupie bieda, ona taka była, wiecie, nauczona trochę po mieście tu, tam, czasem wyskakiwała w do Krakowa, sprzątała po akademiku, wiecie. Na ostrą ta grosa zarobiała. No i matka była kontetna. E, rażno mam synowo. Ej, no i składa powiedzieć, bo sej w mieście poradzi, na wsi se poradzi. Wreszcie widzą helcia puchnie. No e, będzie dziecko. O, radość okropna, ze wale umiał zrobić. No i wreszcie trzeba było Heliusie do szpitala zawieść. Matka go do Heliusza zawiózł do szpitala. No no, no, go do, na porodówkę. Idzę teraz, ta spytaj się, czy co urodziła, czy nie, jako, co ta z nią słychać. No i okazało się, hejcia urodziła, ale mu bo ktoś, ta wycie w tym akademiku o ja przysiód hej. No i w tabecy, bój się Boga, ja, ja teraz w fałpie będę przy teściowy. Wale grudy ja oblądyda, a dziecko czarne, no ktoś to widział? Ja go mu pokażę. co ja zrobię, Beci? Przyszła pielęgniarka, mówi: mówi Niechże pani nie rozpacza, ja temu zaradzę. Jakoś pani zaradzicie, jak przyjdzie, to proszę go posłać do mnie. No to dobre, ale w niedzielę przychodzi, pyta się: Jest ta moja Helcia tu, gdzie? Wyleciała, a pan do Helenki? No, no, urodziła. Proszę pana, proszę pana, muszę pana przygotować. Co, co zaś? Urodziła dorodnego synka. Ładny, ciężki, ma prawie 4,5 kila, e, e, pół metra długości, piękny, tylko że ma feller. Kurda, ja. jaki? No taki, proszę pana, ale to jest pana wina. Pan żona gnał w pracy, do, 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 w gospodarce do roboty, po akademiku goniła, sprzątała, baba wymordowano, dziecko się urodziło, pragnie jeść. A ona piersi nie ma, malutkie piersi nie ma, pokarmu, nie mocy karmić. Dziecko się chowało nie będzie. Bo Boga no do! Ale ją ja zaradziła. Koło nie urodziła mużynka. Dziecko, a wiecie, mużynka ma te wdzięki piękne. I pod murzynca i mużynka to dziecko dokarmio. I no, że na tym mleku mużynki on czernieje kurda, niech będzie, kurda, czarna a żeby był chłop, bo mi do gospodarki potrzeba. No jak pan sobie tak życzy, to ja będę dokarmiała murzynka go. A mocie tu panicko, coś ta do kosynki wraził, jakoś ta wycie dwojcie z miło, hejcie, żeby mi gurus. Przyszedł do chałupy, matka się pytała, byłeś w pytolu, pytałeś się, no i co dałeś, usłyszał. Jest, hejcia, moco. Mo, mama, mo syna, pięknego, długiego, ciskiego I no wie, mamo, hela mofele, on to syn mo trochu feler. Jaki, jaki? No taki, wiecie, no, że hela nie ma piersi, takie chude moj nie ma czym kormić, no i dziecko się drze, No ale ja tam w, w tu się w kiesej. I ta poradziła, bo urodziła mużynka. a mużynka mówi, mam wie, jakie ma wdzięki mużynka. No i dłoń mużynkę no, je, no i co? No i rośnie, no, ale na tym mleku wiedzą, cyrnieje, no, wie, no. La Boga Świętego, widzisz Waluś, to ci się tak samośko przytrafiło, jak i mnie? Co, mamu? No bo jak ja cię urodziła, krowa dostawiła, gości mleka nie było, ty ze nie miałeś cię tym Ale na szczęście się mi koza łokociła, dawała ci kłozie mleko pić. No i, na, i ty mu ześ taki na starość głupi jak cap, ześ to uwierzył, hej.